Halkaralık Karttar Günü'ne oray, Kalalık Medeniyet Üyü'nde Qariyalar Halkımının Kazınası attı merekelik konsert boldu. Önerpazdar ən biden şaşu şaşıp körelmenderge merekelik köngül küy sıyladı. Sondayak şara barsında Kalalık Maslihat Hatçısı Ибадулла Құттықожаев пен Облыстық Ардагерлер Кеңесінің төрағасы Серік Дүйсебаев қарттарды мерейлі мерекесімен құттықтап, бірқатар еңбек ардагеріне сый-сияпат жасады. Осы 2 жылдан бері мынау түрлі себептерге байланысты бұндай шаралар іске аспай келген. Қазіргі облыс әкімі осы қарайларға дегенде өте үлкен көңіл бөліп отыр. 100 ардагерді сый-сияпат беріп, облыс әкімінің құттықтауымен, қала әкімінің құттықтауымен сый-сияпат жасап жатырмыз. Қарайларымыз аман болсын. Қызылорда халқының денсаулығы, аманшылығы, ауызбіршілігі мықты болсын. Қарияларымыз қай кезде де осы қызылорда халқының алдында авангард болып жүре береді ғой деген ойдамыз.